আৰু one thing, madam, peace committee এইটো শেষ নোহোৱালৈকে অলপ যে ফৰ্চবিলাক অলপ চাব লাগিব। Should be line up. খাচীয়া মানুহবিলাক যে এইফালে বাই চান্স সোমাই বহুত চেণ্টিমেণ্টত বহি আছে, আমিতো পিচ এনেকা কৰিব নাপায় বুলি ক'ম, তথাপি আমাৰ চকুত নাথাকা সময়ত সিহঁতে ক'ৰবাৰ পৰা গৈ পেলাই যদি মাৰি দিয়ে, কিবা কৰি দিয়ে, তেতিয়াহ'লে বহুত নোৱাৰা। Ahoi adui along cherap pon thimne abangke, non abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen abang nanglang pame nangkokpo. Alangtum pen jongsi nanglang pame pulote chok-i, muthe nelitum local, as a local, nelitum abang karjap thip abangke un-edetji tahai. Longle phelang alam dokok. Lasi non kita tangtang ajon tame non ta menang an do, nelitum thekdam longlo, la Karbi Anglong arlo hedi, kopulo ma puji ho la hedi longle tame, Karbi Anglong arlo vek ta latum Meghalaya land patta, lasi lason kam semar pon ta nelitum thek pon longlo. Lasi lahei nelitum langdam thaisi non abangke la longle phelang abang ta Karbi Anglong arlo patta kali pulo tangte hedi ta kachiklem longledetji aphansi nelitum ahin pen bor-i pon. Penap penapdik pen alangtum kopi asai dengponji la hin hin mane ning kangsam lo mate peace laso kapedoji aphan ke. Peace kepedo mane nelitum 2004 pen ta do ponbomlo, lapen penang 2023 anlo. Lasi peace committee along abangke nelitum lasonlo, chebhong acharu chengchek abangke nelitum along ke keluksan. Chomang ajati puno nelitum Karbi jati ta itum jati so ason pena. Lasi kechebhong acharu abangke nelitum ke kunudin pen ta Karbi Anglong mate ahoi arat kedo arat atum ke paphrang phutpin lang. Lasi non ada lethot sitame chiklo jon ra ni throksi dotanglo. Lasi la ni throksi la angbong pen isi munsam kedoji aphan nelitum la both side, itum apnara korte atum pen Khanduli lapen nelitum lapu la api Langkeroi Tadulangso agaonbura atum pen nelitum non kachingvai ponji aphan chesik pon-iklo. Kopipi agenda nangtum sik ponlo penap kachingvai ponji aphan ke? Kachesik abang ke nelitum do-iklo ladak, amat non abang ke angton abang le than thedetpo muthe seta nelitum kachesik pon ateng pen alanglitum jongsi, apnara korte atum jongsi agree nangkroidun lo tangte lake chok-iji, bonta alanglitum la nelitum kachesik pontang son nerkep do, ke non neli than thelo. Son nerkep do, labangso ateng pen alanglitum nangchekroiji ma chekroidunde ma. Jongsi nangchekroidunde pute lake lapusi dobompo. Jongsi nangchekroidun pute lake penap angbong si lake chedam chevang ta munsam dokokpo. Ya non ke political area ta interpret ason mandalo. Dak anta Meghalaya, dak ta Meghalaya pu ke lahui ke kali. Lasi alanglitum lahui kamatha tap ke, ba latum kipu an ke neli ke kaningjoilo, lapen neli as, nelitum ahin pen ke chedondunde. Pini DC asai hem lo nangtum laso isi complaint letter lo mate nangtum tokjir pen alo kipi assurance nangkipidun, sai keklem ponji pu kopipi nangchechakdunlo? Sai keklem ponji mane hadak peace and tranquility maintain ji pu, seta koson a peace and tranquility tong maintain pon, la neli chini-un-edetlo. Athe kopipi a trick un-e abang keklem la chini-un-edetlo. Muthe nelitum kamatha abang ke Chomang akhei ta phere-redet nangji, Karbi akhei ta phere-redet nangji. Anjong si kachophere seroi pute peace ta avelo. Alanglitum si nangtherbom, ba nelitum ta therbom pute peace avelo ni. Ta laso angbong penap arnisi klangpo. Mutual understanding ke. An nangdeng un-elo pulote ke, let us suspend. Konatlo, nelitum ke puthegi. Bokterai akorte inggirum do lapen pu la Nongthu Labang ajo, Morap, Muriat, lapen Khendeliat, Moknor, Mukhim, lapen thu Umsalai lahen. Lahai ajo ta developing menang do. Lasi nelitum lahai hui ajoine pensi non kedamtang election, MAC election ahut sitame, MLA election ahut sitame, ilitum alangtum Karbi Anglong along vote pipedet. Latum abang, latum Meghalaya si, latum non kedamtang ta latum vote chipidun. Lasi lahai ajoine pensi non putame, ame abang ke nangthebom, nangthebom ason thek amang. Lasi pini nelitum isi DC ma'am aphan nelitum pilo, la developing abang ke prapjin pen nanglitum la administrative atum pen prapjin pen ington pon nangji, laso alam si nelitum dak nangpali. La illegal land encroachment pu aphuthak abang, klardak pen than pon tate aphrang ke sai sema pusi punon aphi lasonsi vangbom vangbom non ke am-i an ta parloji alam do lasi, laso aphuthak than tha. Illegal land encroachment aphuthak la pehelo. Aphrangsi itum ke Karbi Anglong chipu ke Seisama pulo. Seisama pu pen ako vangthuchetlo Umchang Er pulo. Umchang Er pen ako vangthuchetlo Am-i along. Lapen lason thaksi Am-i pen latum dak anchot kalilang. Latum nangvangbom, vangbom, vangbomsi isi aphrang phrang ave ave atum kethan tekang do, isi dak Khatvi pu do. Labangso adim along ansi latum dak nangpali seneng ha. Lasi itum Karbi pen jong nangli pulo, uchi chakprong pu tangte itum alongle abang ke luksan thedo. Lasi non adihu abang ke Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame nangkelang pameji aphan nelitum arnisi tarik kethom dak Arboretum Hall along nelitum ahoi adui pen nelitum itum Karbi Anglong Autonomous Council aphan ta itum kachinghon Doctor Tuliram sir aphan ta chuniri niklo. La ahoi adui alam abang ke longle phelang alam abang ke nang-arjap pame nangji sir pulo. Lapen lahai keton kelang mukha ta nanglang pame nangji pu ta nelitum ahin pen ta ahoi arat pen kachetong long. Nangdam pulote, lake ahoklo. Karbi Anglong si do. Lapen akangbura mata Chomang pen dorapet abang ke David Teron si vanlo. Along si dodunlo. Lasi alanglitum dak dotik sita thang kachuhuri kacharvo ta ave. Lapen kachipuji ke tone kangbura erap pu pulote lake neli adun longlo. Lapen anai keding kapan Chomang atum pen itum dorapet ta thang akesung kathura ave. Si non alanglitum abang chipu ladak isi ke Khanduli Meghalaya lo. Chipu non, chipu tame seta state, central atum chipu kengdetlo tele tu tame seta non kedamtang ke Karbi Anglong arlo ba Assam arlo si dobom la. Neli kethek non ke ansi 1992 an ta PWD IB ta dolo. Lapen ako PHC, Public Health Center ta bidamlo pen ako veterinary office ta dak dolo. Lake non anta dolang ke? Non anta dolang. Si alanglitum aphan kaya ateng, kaya mang, choklem chodam na, klem na. Seta la ison abang, neli asap ning kedokde do. La pu anta area lo, pu anta area lo, pu kachipu abang ke asap chokche chokche. Chomang atum tang pidodun na. Kangbura atum do. Chikroi rapet pen itum klem na. Lasi peace committee pu ta dolo. Ya peace committee aphuthak ako alangtum arkan det titi. Lahelo, arta abang ke lake Am-i akangbura atum ta chinilo. Pen kedo-an atum ta chinilo lake. Anke 1969 si do pute malo founder ke ante. Neli puji abang malo founder ke. Aphurkimo. Langdamji pute David Teron. Ma Kumara Mahara. David Teron pinak ke. Lasi alanglitum kamatha abang, kamatha taplo. Kamatha tap binong lake. Athe kedamtang development akam ta klem nangpo. Aphi si hala kene electric post kedam ta ilitum aphan nangkhangchek.